vücut bomba, başkalarını dorapla. Ne, nemdeydi o mavo? Ben de Ukran'ı dorapladım da. Oynam tuha. Gel lokma. Okey, okey. Әмді мысал еқіп алқынымды әқтін. Рансы чықты балытасы дес карты чәктін. Язғының ниақ тумығаш түстіп алдым нәқтін. Маймонда қылжан шіпәр қынуамы қошның қақтын. Қызық маймы ұфқа мән диванылық кәсіпінге. Амма тейді рәпчі мән дәп итқан ақшан ғәсіпімге. Төтті рәптін төт қыланлап қайылық ек әсірінге. Қартып қойып десе кісіні патырып қойма қәсірінге. Алжыған әк сөзі сылы бұйыртына бәхіре. Тәхіраны пәш қылама хенімі жәз әхлі. Тағыстыды ел уасап амма ұрны бәсте. Ойланмыған шубалыны тоқтыға дәхлі. Адукатны ыздывапсы дес асы инілірің. Аз яман гәп қылсам тістірайды тенілірің. Зәндерден қечуамы біз сенің егілірің. Қайтармаға кәп қалдық елемәсті тегілірің. Ерішке үш төт тәпі күркәмчіл. Әтрапты бәк көп тәкәп ұрәпчі. Мортыза мәк төп әвәсі әлке. Татырып үч әмді рәңсіз әпті. Ерішке үш төт тәпі күркәмчіл. Әтрапты бәк көп тәкәп ұрәпчі. Мортыза мәк төп әвәсі әлке. Татырып үч әмді рәңсіз әпті. Құғырамыз қап ерін қалаш мұ. Менің шырда кәйвә, сенің ішті қаваш мұ. Еді ерін ішіл мұғаш, әйні жылы валақшыдың әмілетті әйсірегі қошақмынды саваш мұ. 10 минут піттіріп әткен текісімді саңы бәсім. Тегін еш беттәмес, ішкі сотқы ұқылмай. Құлымды көтіріп әткен қымметімді яны кәсім. Чылық-чылық бір зәрбіде өрсәң қол қойаттым қаламдеке не қавыңны чөрсәң бәділіні төлсәң ұшып кәтмі бір деспілін қамытынге пөлсәң өйтқыным ішчімдеке сенің кеде қайвәт әмәс қырық кетші текс ясаң менің кеде қайвәт әмәс әсігінің пәс орынды менің кеде қайвәт әмәс сапқан пұлым тәрім білән сенің кеде мейнәт әмәс өйтқыным ішчімдеке сенің кеде қайвәт әмәс қырық кетші текс ясаң менің кеде қайвәт әмәс әсігінің пәс орынды менің кеде қайвәт әмәс сапқан пұлым тәрім білән сенің кеде мейнәт әмәс Қақам сәфқам үстегірі қақы Он жыл бұны бұйап жүмей инектілі чақы Мәшіш білі әқидінің сұрашқы тек кетчік келсіп Еш қадамге есіліп амай нері беріп саты Пор әхіліп ечіліп кетсе Қапыма назы күлмей жіліп кетсе Қалімінге түстік текс язмысаң бұ чән біректі Мұшта ғылжы білен бөрталағы етіліп кетсе Ашмұдоқ әмәс Бәқіз әқмәт мұ бәр әқ Тәнтәк бұ шәпқәт я мәрқәт мұ әбләк Әмзәк мұ тәстәк я рәңсіз мұ рәңдәк Кәмдәк мұ кәңдәк я тәмсіз мұ тәмдәк Сәндәк бұ бәт бәқіз әқмәт мұ бәр әқ Тәнтәк бұ шәпқәт я мәрқәт мұ әбләк Әмзәк мұ тәстәк я рәңсіз мұ рәңдәк Кәмдәк мұ кәңдәк я тәмсіз мұ тәмдәк Эй, чек, кино Мәйлі ауджи яки еңі Башынып кетті бұ чәмбіректі дес жыңы Бірінші пай оқ саңа етілді. Йо, окей?